بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тӀаьххьара дешнарг и Къаруна, цуьнан долуш долу хьал дара. Иза шен мел болу бахамашца АллахӀ Дала латта бухе вохуьйтина хилар. И цуьнан и бахамаш, и цуьнан долуш долу хьал гича, нах шина декъе бекъабелла бара вай, цхьаберш АллахӀ деллачух вайна кхачам бу аьлла, ийман хилла, собаре хилларш бара, и цуьнан дерг вай а далар аьлла хеташ берш бара. ترى الجمعين على شاطئ البحر бохуш тӀекхаьчча вай. شاطئ البحر хӀорд йист ю. ЖамӀайн кхузахь лууш дерг Муса-пайхамар, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу бану Исраилаш, ФирӀавни цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш бу. Иза хӀорд йистехь церан вовшах кхетаре уьш гар муха хилла. Иза Мисрехь Ӏаш болчу хенахь Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къам иза Мисрехь яккха езаш йолу хан дӀаяьлла церан, хӀинца уьш кхечанхьа дӀабоьлхуш бу, Миср Ӏаддитина. انتهاء إقامة بني إسرائيل في مصر боху кху. И бану Исраили иза Мисрехь, Египтехь Ӏаш йолу хан, церан икъамат чекхъялар. وقدر الله أن ينهي المواجهة بين موسى وبين فرعون. АллахӀ Дала лиъна-кх ФирӀавний Мусий болуш болу тӀом берзо. Цаьршинна юкъахь болуш болу. وأن يوقف بطش وتعذيب فرعون وملئه لبني إسرائيل. Иза ФирӀавно бану Исраилшна беш болу ницкъ, цо царна деш долу Ӏазап а, и сацо а. كما قدر الله أن تنتهي فترة إقامة بني إسرائيل في مصر. Иштта иза Мисрехь, Египтехь Муса-пайхамарий бану Исраилаш, жуьгтий, цигахь церан Ӏар меттехь дерзо а. АллахӀ Дала боху: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. استضعفوا في الأرض аьлча, латта тӀехь шайн ницкъ бинарш бу уьш, уьш кхузахь буьйцуш берш Муса-пайхамаран къам ду, бану Исраилаш. ونجعلهم أئمة. Ай, аимма аьлча, имамаш, вулаташ хила йиш йолуш бу уьш, хьалхабевлла нахана уьш бийр бу царах, ونجعلهم الوارثين аьлча, цхьаболу муфассирунаша варис, ирс хӀун ду кхара оьцуш дерг аьлча, ФирӀавний цуьнан го ша берриге а уьш дӀабевллачул тӀаьхьа церан латташ царна дуьсур хилар аьлла кхара. والله أعلم. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. ТӀаьхьо аяташна тафсир деш, кхидолу аяташ доьшуш, хӀинца дӀадоьлху вай. لا نعرف, боху, مقدار إقامة بني إسرائيل في مصر. Мисрехь бану Исраилаш яьккхина йолу хан, хӀокху шарахь Ӏийла уьш, хӀоккхул хан яьккхира цара, хӀоккхул шо даьккхира цара аьлла, билгалдаьккхина дац вайна. Я Дала Къуръан чохь ца аьлла вайга иза, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь ца аьлла вайга иза, делахь цара цигахь яьккхина йолу хан дуккха хан ю. Делахь муаррихунаш, историкаша хьийхина иза. Боху, ويحاول المؤرخون, боху, وعلماء الآثار تحديد هذه الفترة بالسنوات. Ай, хӀоккхул шарахь Ӏийра-кх уьш аьлла, цхьа барам тоха хьовсина уьш, فيذهبون إلى أن يوسف عليه السلام دخل مصر في القرن السادس. Уьш церан бану Исраилаш Мисрехь Ӏа дӀабола маца белла, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, циге ваханчу хенахь дуьйна. Иза القرن السادس عشر боху кхо, иза 16 век до Рождества Христова олу цунах оьрсаша, قبل الميلاد аьлла. وذلك في أحد الأسرة السادسة عشر، ويذهبون إلى أن موسى عليه السلام خرج من مصر في القرن الثاني عشر قبل الميلاد تقريبا. Я доцца аьлча, вайна хӀокхахь хаа лууш дерг хӀун ду, вайна хаа дезарг? Цара яьккхина йолу хан дуккха хан хилар, тӀаккха билггала моццал хан яьккхина вайна цигахь хууш ца хилар, вайна хууш коьрта хаа езаш, коьрта хиллехьара вайга иза АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, аьлла хир яра. أخذ الحلي والزينة من المصريين وتوجيه ذلك. Ас-Самири бохуш вуьйцуш хезна-кх вайна, тӀаьхьо хьехор ву вай иза. И мила ву, Самири мила ву? Муха хезна шуна и? До Муса-пайхамар къомах а волуш, и деши лала а дина, цунах эса а дина, хӀокхунна Ӏибадат де хӀара шу Дела ву аьлларг ву Самири. ХӀинца Самири, и хьан мичара даьлла цуьнан деши? И догӀу дуьйцург вайга. Мичара даьлла? А Бану Исраилшна мичара даьлла? А я Египтера карийна деана ма дац цара иза. Значит, цигахь болуш болу церан зударшкара хьаэцна цаьргара деккхина ду цара иза. Церан тхуна дезара аьлла, на празднике, цхьа Ӏийдан кечамеш беш дезара аьлла деккхина ду. И бакъо елла хилла царна Мусас, Ӏалайхиссалам. ХӀинца и дуьйцу хӀокхо вайга. И муха ду? Лачкъийна ду иза, я лачкъийна дац иза? Хаа деза вайна иза. وطلب موسى, боху хӀокхо, من قومه الاستعداد للخروج. Шен къоме хӀинца вай хӀокху Мисрера дӀадоьлхуш ду, аша кечам бе, аьлла, хаам бина цаьрга. Уьш арабовлар буьйсанна хилла ду. فقد حان وقت الفرج وانتهاء مرحلة التعذيب والاضطهاد. ХӀинца шуна иза Ӏазапах паргӀатдовла, цу Ӏазапах кӀелхьардовла хан тӀекхаьчна шуна. وقد طلب موسى من النساء الإسرائيليات أن يأخذن حليا وزينة وأساور من النساء المصريات, боху. Жуьгтийн зударшка, иза Мисри болуш болу зударшкара деши браслет дерг, кочкъорш ерг, и хӀума хьаэца аьлла цо. ХӀунда аьлла, тӀаьхьо дуьйцур ду. وأشار القرآن إشارة غير صريحة إلى هذه المسألة. Вайна цхьа ишар йина Къуръано, боху хӀокхо. Билггал хьа ца аьлла вайга, делахь ишар йина-кх вайна, боху. ووردت هذه الإشارة في قوله تعالى: قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكنا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Вайн хӀокху шахӀид хӀун ю: ولكنا حملنا أوزارا من زينة القوم. أوزارا, церан кечлуш йолу хӀумаш оха хьаэцна хилар бахьана долуша, и къа ду оха хӀинца токхуш дерг бохург ду иза. ولكنا, цара жуьгташа аьлла ду иза, حملنا أوزارا من زينة القوم аьлла. ХӀун къам ду иза? Мисрийинаш бу-кх уьш. ХӀинца цуьнан тавжихӀ еза вай, тавжихӀ бохург ду, кхетам бала беза вай. وكان ذلك بعدما عبدوا العجل في غيبة موسى عليه السلام. И маца хилла? И маца аьлла ду цара? Муса до АллахӀ Далла дуьхьал вахана а волуш, и Самирис и дешех лала а дина, эса а дина, цуьнан Ӏибадат дина йолу хан юй, цул тӀаьхьа аьлла ду шайна Муса-пайхамар оьгӀазло гича, шайна дов динчул тӀаьхьа цара дина долу къамел ду хӀара. حيث ذهب إلى مناجاة الله عند جبل الطور فجاءهم السامري, и Самири и стеган цӀе ю. وأخذ منهم ما معهم من حلي وزينة. Цаьргахь мел долу деши хьагулдина, и эса дина хилла цо. Цхьа дегӀ ду-кх иза. И дегӀ кхунна тӀаьхьа дуьйцур ду вай муха хилла. وهذه جملة قرآنية مجملة. ХӀара ولكنا حملنا أوزارا бохуш дерг дарий вай хӀинца аьлла долу, من زينة القوم فقذفناها аьлла. وظاهر أن الإسرائيليين تحملوا أوزارا بسبب زينة أخذوها من القوم. ЗахӀир, иза аят хьадешча вай кхеташ дерг, иза исраилиюнаш, то есть Бану Исраилаш, пайхамар къомо, пайхамар Муса пайхамар къомо, и церан деши хьаэцна шайн царний дӀадаьхна хилар бахьана долуша, оцуьнан последствияш ю шайна хӀинца хилларг боху цара. Иза оха латийна долу къа бахьана долуш ду иза аьлла. وأنهم يشعرون بحرج من تلك الأوزار, ай, цунах и сагатта бу-кх уьш и цунах, التي حملوها، فلما رأوا فرصة مناسبة للتخلص منها, хӀинца хӀара дешех довла деза гӀонах, освободиться, паргӀатвала меттиг яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха и дага а дина паргӀатбевлла-кх уьш, шайна дагахь лала а дина. Иштта и цӀерга кхоьссинера оха и деши аьлла. فما هي زينة؟ ХӀун ю и зина? ومن هم القوم؟ И зина вай ма-йийццара, иза цаьргара хьаэцна йолу деши хӀумаш ю, кечлуш цара тӀеюхуш хилла йолу зударш. Къовма, оха цара хьадийцарехь, иза Мисрехь болу ФирӀавни къам ду. هذه أسئلة لم تجب عليها الآيات والأحاديث الصحيحة. ХӀинца и къовм, къам хӀун ду, хьагуш долу захиран де ишар ю вай юьйцург. Делахь билггала и къам ду шуна иза, и цара хьаллаьцна долу даши и дара шуна аьлла вайн билггал жоп делла дац боху хӀокхо эцу хӀуманна. Делахь иза захирул аят ва эцу тӀе нисдо вай. ولعل هذه الجملة القرآنية تشير إلى أن الإسرائيليين أخذوا زينة وحليا من المصريين قبل خروجهم. Шаьш арабовлале, Мисрера дӀабахале, и цаьргара хьагулдина праздникан, Ӏийдан дезара шайна аьлла. وإذا كان هذا هو معنى الجملة القرآنية المجملة، يكون الإسرائيليون قد أخذوا زينة المصريين بإذن من موسى عليه السلام. И иштта делахь, Муса-пайхамар пурбанца эцна цара, хӀунда аьлча Муса-пайхамар дуьххьара амар ма диний цо, хьаэца аьлла цо иза. ТӀаккха и Муса-пайхамари пурбанца цара и дина хилча, и хӀума, и къа бахьана долуш ду ала, я и цара дина къа ду ала агӀо яц вай. ХӀунда яц вай? لأنه أخذ لبعض حقوقهم. Шайн хьакъ ду цара хьаэцнарг. Шайн хьакъ муха эцна цара аьлча, уьш цигахь лайш бина, хьийзина бу уьш. И бану Исраил, ша иза Египтехьа, иза ФирӀавно лайш бар сов цаьрга болх бойча, юха церан ял дӀа ца луш, хьийзина бу уьш. Цундела шайн йогӀуш йолуш йолу шайн хьакъ дуй, и дерриге ца эццехьа, шайн догӀуш долу хьакъах цхьадерг ду цара хьаэцнарг аьлла цара Ӏеламнаха тавжихӀ еча. Цундела и бакъо йолуш хьаэцна ду цара иза, лачкъийна дац цара иза. Шайн бакъо ерг ду цара динарг аьлла. والله تعالى أعلم. موسى يسري بأتباعه ليلا аьлла. Вай Исра МиӀраж юьйцучу хенахь, сара, асра бохуш долуш долу дош дийцара, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, буьйсанна вахар ду элира-кх вай. ХӀоккхахь Муса-пайхамар буьйсанна вахана. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي аьлла. أن أسر аьлча, ай буьйсанна бай, буьйсанна некъ бар ду أسر бохург. Кхин кхин маьӀна ца долу цуьнан. Но بعبادي хӀоккхахь аларо, и Муса-пайхамар тӀехӀиттина болуш болу цуьнан къам а, АллахӀ Дала шен лайш бу аьлла уьш хьахийнехь, дика нах хилла уьш, дукха хьолехь, в общем, хьалаьцча. АллахӀ Делан лай ву алар йоккха сийлалла ю. АллахӀ Дала боху цаьрга иза. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. إنكم متبعون бохург ФирӀавн шуна тӀаьхьавогӀур ву бохург ду. ТӀаьхьавогӀур ву иза, и тӀаьхьавар билгал дора вайн. وقال تعالى: فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون, аьлла кхечу аятехь аьлла. Ай сурат ТӀахӀа чохь хьахийнара, Аш-Шуъара чохь хьахийнара, Ад-Духан бохуш долу сурат чохь хьахийнара. إن الله هو الذي يحفظ ويرعى موسى وأتباعه المؤمنين. Муса ларвеш верг, цуьнан тӀехӀиттина болу муъмин нах ларбеш верг мила ву? АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. ويقودهم وقت من مكان إلى مكان ويأخذ بأيديهم من موقع إلى موقع، فلما حان وقت خروجهم من مصر أوحى إلى رسوله موسى عليه السلام ليخرج بهم. Ай, уьш ларбеш ву иза, мича меттехь уьш балахь а, и хан уьш арабовла тӀекхаьччул тӀаьхьа Муса-пайхамаре амар дина цо, шен къам эций аравала аьлла. Делахь маца аьлла? Буьйсанна аьлла, أسر аьлла. ХӀинца и أسر, سرى, سار бохуш долуш долу фиӀлаш башхаллаш вай йийца дуьйлахь, дукха гена долу иза, вайна уьш башха коьрта дац. الإسراء في القرآن. Исраъ бохуш долу дош Къуръан тӀехь мичахь деана? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا аьлла, цигахь вуьйцург мила ву? Мухьаммад-пайхамар ву, صلى الله عليه وسلم, сурат Исраъ чохь. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد аьлча, цигахь вуьйцург Лут-пайхамар ву. Хьо хьайн чуьрнаш эций аравала, буьйсанна дӀагӀо, цхьаллиг вара цхьаъ юха ма верза аьлла. Цуьнан зуда йоцург кхин цхьаъ юха ца вирзина уьш. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون аьлча, хӀокхахь вуьйцург Муса-пайхамар ву. Иза кханний хьокъехь и фиӀл далийна АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Исраъ бохуш долу дош Къуръан тӀехь буьйса царний цуьнца хоьттина далийна ду вайна. فأسر بعبادي ليلا аьлла, إنكم متبعون. ТӀаккха Мухьаммад-пайхамар вуьйцучу хенахь, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا аьлла. И лайлан тӀетохар хӀун ду элира вай, Исраъ-МиӀраж юьйцучу хенахь хьахийра-кх вай иза. Асра аьлча, лаахь а, ца лаахь а, буьйсанна бен хуьлийла дац, лайлан бен. ХӀетте лайлан аьлла тӀетохар бахьана хӀун ду? И цхьа маьӀна ду буьйса, цхьадолу дакъа, егги буьйса яхьа цара, цхьа буьйса юкъа яханчу хенахь. Я таъкидан, и тӀе чӀагӀдеш аьлла тарло иза. Валлаху таӀала аӀлам. فرعون يعلن التعبئة العامة للحاق بهم боху. ХӀинца ФирӀавно массо а хьагулбина царна тӀаьхьа баха. Хьанна тӀаьхьа бохуш бу уьш? Муса-пайхамар. خرج موسى عليه السلام ببني إسرائيل ليلا وافتقد الملأ من قوم فرعون بني إسرائيل وعلموا بخروجهم مع موسى عليه السلام. Тафаккъуд, уьш даимана и бану Исраилаш ларбеш хилла бу и ФирӀавний, цуьнан гондахь болуш, хӀунда аьлча и бану Исраилашах боккха пайда оьцуш бу уьш. Шайн дӀагӀиттина белхалой бу церан уьш, бацош, массо а церан гӀуллакх деш берш уьш бу, цундела цара уьш ларбеш бу. Ткъа Муса-пайхамарна тӀаьхьа бозу те, я ца бозу те, ийман шайна тӀаьхьа бозуш яра, ша Дела ву бохучу яра дӀабовлу те, я ца бовлу те, цара хӀун до те бохуш, даимана ларбеш бу-кх цара уьш. Шайн слежка тухуш Ӏаш бу-кх уьш. Иштта и слежка тухуш Муса-пайхамаррий цуьнан къам а дӀабаханчул тӀаьхьа хиъна царна уьш дӀабаханий. إن خروج بني إسرائيل من مصر خسارة للمصريين боху. Уьш арабовлар царна доккха зе ду иза. Хьанна ду и зе? ФирӀавна ду, цуьнан гондахь болчарна ду. حيث كانوا يستخدمونهم في أعمالهم ومشاريعهم سخرة واستعبادا، وبخروجهم سيحتاجون إلى من يقومون بأعمالهم التي كانوا يعملونها. Цара беш болу болх бан кхин белхалой каро ма безий церан, уьш дӀабаханчул тӀаьхьа. Цундела уьш дӀабахар церан маслахьатехь, царна маслахьат дац иза. Цул совнаха ФирӀавна дац и маслахьат, хӀунда аьлча Муса-пайхамарна хьалха эшшаг хуьлуш ву иза, шен къомана хьалха. اتفق فرعون مع ملئه على اللحاق ببني إسرائيل وإعادتهم. Юха шен тӀаьхьа, шен гондахь болчаьрца барт бина цо, вай уьш тӀаьхьа хьабало беза, хьабало беза аьлла, ца аьлла уьш дукха безаш. Шу доцуш йиш яцара, шу чӀогӀа дукха дезара, шу юхадаккхахьара аьлла хьабалош бац уьш, кхидӀа шайн бацо дагахь хьабало, царна Ӏазап дархьама. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. ХӀокхул хьалха а аьлла вай, хӀокхунах тера аят. Мичахь аьлла вай иза? Сахьараш барий, колдунаш барий, ФирӀавно хьагулбина болу. И сахьирш хьагулбе аьлла, иза массо а меттера, уьш цхьана метте хьагулбе аьлла. Цу хенахь динера ФирӀавно амар, хӀинца а дина цо иза, делахь хӀинца хьагулбеш берш сахьирш бац, эскар ду, Муса-пайхамарна тӀаьхьадаккха. إن هؤلاء боху, هؤلاء дамир Муса-пайхамареги цуьнан къоме йоьдуш ю, لشرذمة قليلون аьлла. لشرذمة, хӀинца цуьнан маьӀна дуьйцу вай. Ширзима тоба ю иза, кӀезге йолуш, делахь а цхьа мах боцуш, уьш сийсазбеш, царах ца вешаш санна аьлла ду цо иза. لشرذمة قليلون аьлла. قليلون аьлла тӀе ца тоьххьара, ширзима аьлча, уьш кӀезиг буй хаьара вайна. Аккъаллияташ, меньшинство бохург дуй, уьш ю уьш. وإنهم لنا لغائظون. Ай, вай оьгӀаз дахийтина цара боху. ФирӀавно бохуш ду иза. وإنا لجميع حاذرون. Хьазир бохург ларвалар ду. Ай, церан зенах ларлуш бу уьш. Уьш кӀезгий болуш, церан зенах хӀунда ларлуш бу уьш? Уьш байина дӀабаьхча бохуш бара-кх уьш. Делахь и дуьйцу кху хӀинца. И таӀбиа элира вай. معنى قوله عنهم هؤلاء شرذمة قليلون аьлча. ولما أمر فرعون بالتعبئة العامة علل أمره بأن السبب هو موسى. Уьш ша берриге гулбе аьллачул тӀаьхьа и гулбалар бахьана хӀун дара? Муса-пайхамар, цуьнан къам дара. وأخبر فرعون جنوده في المدائن بأن بني إسرائيل شرذمة قليلون. شرذمة аьлча طائفة قليلة элира-кх вай, тоба ю иза, кӀезгий ю, кӀезиг нах бу уьш бохург ду иза. شرذمة аьлча الجماعة المنقطعة аьлла, цхьа кхечарах дӀакъаьстина, шайна бевлла болуш болу цхьа тоба ю. وهي مأخوذة من قولهم ثوب شراذمة أي متقطع. Иза деталаш оьшуш яц вайн. في كلام فرعون لجنوده عن بني إسرائيل إن هؤلاء لشرذمة бохучигахьа تقليل وتحقير وتهوين لبني إسرائيل боху. Ай, уьш кӀезиг хета цуьнан уггар хьалха. Уьш сийсаз беш ву уьш. Уьш атта хета цуьнан и бану Исраилаш. وهذا التهوين ورد في اللفظين شرذمة وقليلون. Уьш, и хьал, уьш цу кепара цуьнан хетар шина дешехь деана. شرذمة ша аьллехьара иза маьӀна дер дара цуьнан, делахь قليلون аьлла тӀетохаро иза маьӀна доккху цуьнан. ومن خلال معنى شرذمة كما أوردناه عن الإمام الراغب الأصفهاني نعرف أن شرذمة في الآية لا يراد بها قلة بني إسرائيل، لأن القلة لها لفظ خاص هو القليلون. Асфахани, мин муътазилийчех хилла ву Асфахани. ХӀа, вацара, Абу РагӀиб ал-Асфахани, важа Абу Муслим ву, кхинаг вара. ЛугӀави ву кхара, Ӏарби матта говзаллачех верг ву кхара. شرذمة аьлчи, цо уьш кӀезиг хилар ца гойту боху кхо. Уьш кӀезиг хилар гойтуш дерг قليلون бохуш дерг ду, شرذمة аьлча уьш сийсаз беш долу дош ду аьлла, и маьӀна къастийна цо уьш. كيف يغتاظ المصريون ويحاذرون من شرذمة قليلين. Иштта кӀезиг болуш болу, сийсаз йолуш йолу тобанах лартен луш бу тӀаккха мисрийюнаш боху кхо. وقد وقع فرعون في تناقض ظاهر وهو لا يدري، فبينما وصف بني إسرائيل بأنهم شرذمة قليلون، وصف بأنهم غائظون. Ай, уьш сийсаз болуш кӀезиг бу аьллачул тӀаьхьа, шаьш чӀогӀа шайн новкъарло еш, оьгӀаз дахийтина шаьш. Цу кепара аларий, вуьшта аларий. والمعنى боху цо, وإنهم لنا لغائظون аьлча, أغاظوهم جميعا, ша берриге массарна новкъа даийтина царна, оьгӀаз бахийтина. وملأوا قلوبهم غيظا عليهم. Ай, церан дегнаш ша эцу бану Исраилшна оьгӀазлах дуьзна ду-кх церан боху. ХӀунда? بسبب مخالفتهم لهم في دينهم. Шайн динехь боцу, шайн динехь дуьхьал уьш бевлла дела. وخروجهم على نظامهم وحكمهم. Шайн низамна дуьхьал уьш бевлла дела, шайн хьукмана дуьхьал уьш бевлла дела. وتحررهم من سيطرتهم واستعبادهم. Шаьш хӀинццалц лай болчуьра, и болх бечуьра цунах паргӀат а бевлла уьш дӀабахана дела, шайн куьйга кӀелара уьш бевлла дела. И бахьана ду уьш оьгӀазбахар. Уьш кӀезиг бу аьлла, и хӀума дац, делахь шайн куьйга кӀелара уьш бовла а бевлла, шайн низам а дохийна, шайна дуьхьал бевлла дела. وهذا اعتراف من, хӀунда аьлча, уьш мел кӀезиг балахь а, иза низамера арабевлча шайна зе дуй хаьа царна. وهذا اعتراف من فرعون بأن بني إسرائيل خطيرون. Иза ФирӀавнегара мукъарло ду иза, иза бану Исраил уьш кхераме хилар царна, шайна кхераме. مزعجون له ولنظامه ودولته, шайн пачхьалкхана мелла новкъарло еш бу уьш, يشكلون عليهم خطرا مباشرا, непосредственно кхерам бу цаьргара аьлла. فإذا كانوا شرذمة قليلون لا وزن لهم ولا قيمة, شرذمة قليلون бохуш долу дашо цхьа а мах бац церан аьлла маьӀна доккху, цхьа а мах бац церан бохуш хилча, уьш кхера безаш бацара, делахь цо и бахахь а, уьш и цунах и кхоьруш хилча, значит, цаьргара кхерам бу. Хьанна бу? ФирӀавна бу, цуьнан пачхьалкхана бу. وزاد فرعون في هجومه على بني إسرائيل وفي تحذير قومه منهم، فقال في مرسوم التعبئة العامة عنهم: وإنا لجميع حاذرون. وإنا لجميع حاذرون аьлча, ай, вай массо а лардала дезаш ду-кх бохург ду иза. أي نحن جميعا حذرون منهم، حاذرون لهم، منتبهون لمشكلتهم. Цаьргара хуу проблема там бу-кх цара вайна аьлла, лардала дезаш ду-кх вай аьлла. И ша дерриге хӀунда бохуш ду, уьш дӀа а бахийта ца лаьа цуьнан, хӀунда аьлча белхалой беза цуьнан. Делахь уьш хьабалинчул тӀаьхьа, хӀинца ларбеш йолу кхин чӀогӀа ларбан безаш бу уьш, кхин чӀогӀа Ӏазап дан дезаш ду царна, кхин чӀогӀа лайш бан безаш бу царах, ХӀунда аьлча уьш вай вахьтаьӀина ца латтабахь, боккха кхерам бер бу цаьргара боху цара. ФирӀавна. Иштта боху цо. واتهام فرعون لبني إسرائيل, йо, иза ца дуьйцу. ومن لطائف التعبير القرآني أن كلمة المدائن وكلمة حاشرين وردت في القرآن ثلاث مرات. Иза вай хьахийна. خروج جنود فرعون من النعيم إلى الهلاك. جنود فرعون аьлча ФирӀавнан эскар ду. ФирӀавна, цуьнан гонаха берш, цуьнан эскар ниӀматехь бу уьш. Шорта-шорта дуьненан рицкъ ду церан, массо а хӀума ду церан. Делахь уьш Муса-пайхамар хьалаца тӀаьхьабовларца хӀаллакьхиларе боьлхуш бу уьш. АллахӀ Дала Ша берриге а шайн ниӀматера ара а баьхна, баларе буьгуш бу-кх уьш хӀинца. Ну, шайн дагахь оцу боьлхуш бац уьш, делахь шайна хир дерг ца хаьа царна. وكان خروج فرعون, боху цо, بجنوده الخروج الأخير. Иза Муса-пайхамарна тӀаьхьавалар, уьш ша берриге а цуьнан эскар тӀаьхьадалар, тӀаьххьара бахана бара хьуна уьш боху хӀинца. ХӀинца боьлхучун последний выход яра хьуна церан боху иза. لأن الله سينتقم منهم ويغرقهم بعد ذلك. АллахӀ Дала царна бекхам бийр болу дела, уьш ша берриге а иза хӀорда муха бохуьйтур болу дела. ولذلك علقت آيات القرآن على خروجهم، قال تعالى: فأخرجناهم من جنات وعيون, аьлла АллахӀ Дала. Арабехира оха уьш джаннат бешмаш, عيون, шайн хиш долуш, буххул лелаш. وكنوز ومقام كريم، كذلك وأورثنا بني إسرائيل. أورثنا بني إسرائيل аьлча, до وارثين бохуш долу дош дара вай аьлларг, царах, иза бану Исраил шайн дуьсур долуш ду-кх иза, мисрийюнаш дӀабевллачул тӀаьхьа аьлла. Ай, царна как наследство юьсур ю и меттигаш аьлла. لقد أعطى الله فرعون وجنوده الكثير من الآيات فلم يعتبروا بها. Эцу ФирӀавна, цуьнан гонаха болуш болу цуьнан эскарна АллахӀ Дала дуккха аяташ гайтинера царна. Уггар хьалха Муса-пайхамар, صلى الله عليه وسلم, царна тахьадди еш, вызов кхуьссуш, и Ӏаса лаьхьа хиларри, цуьнан куьг лепаш хиларри, иза муӀжизатех дара, важа дисина долу ворхӀ аят дара, иштта тахьадди, вызов яцахь цу аяташкахь, делахь инзаре хӀумаш дара уьш АллахӀ Дала царна гайтина. ХӀетте а само ца йира цара боху. وأملى لهم, АллахӀ Дала шорта хан елира царна, وأمهلهم، فلم يستفيدوا من ذلك الإملاء والإمهال. Уьццара шайна хан еллачехь ойла ян, тӀаккха пайда ца ийцара цара, وأصروا على ما هم فيه من كفر وضلال وعدوان, шайгахь йолуш йолу куфралла, шайгахь и тилвалар, иццера кхин дӀа ца бовлуш, иза тилваларехь Ӏалиара царна боху. ТӀаккха хӀун дан деза царна? ТӀаккха уьш хӀаллакбина дӀабаха безаш бу. وحان وقت الخلاص منهم والقضاء عليهم, хӀинца уьш дӀабаха, царна и бекхам бан хан ю тӀекхаьчнарг. وهم الآن يعيشون الساعات الأخيرة من حياتهم. Уьш-м шайн дагахь, ша берриге хьа массо а маьӀӀера, массо а хьагулвина Муса-пайхамар хьалаьцна, кхидӀа царах лайш бийр бу аьлла шайн планаш хӀиттош бу уьш, делахь хьа цара латте хьа хӀокху дуьнен чохь йоккхуш ерг тӀаьххьара хан ю-кх. ТӀаьххьара сахьташ ду-кх царна, хаа-м ца хаьа. فما هم قد خرجوا للقضاء على موسى واتباعه للمؤمنين، والله هو الذي أخرجهم. Царна моьтту шаьш арадевлла Муса-пайхамар хьалаьцна. Делахь АллахӀ Дала бехк бу уьш эца арабаха. لأنهم هم الذين اختاروا طريقهم الأسود الذي يقود إلى الهلاك. Шаьш хӀаллакьхиларе дуьгур болуш болу Ӏаьржа некъ хаьржинарш уьш бу. والله يوقع بالإنسان نتيجة ما اختاره. Цо хаьржинарг до-кх АллахӀ Дала шен лайна баха. من خير أو شر, диканиг хаьржинехь диканиг а, вониг хаьржинехь вониг а. لقد كانوا آمنين في مصر. Мисрехь уьш болуш, тешам болуш, паргӀат, цхьа а кхерам боцуш Ӏаш бара уьш. يتنعمون في الجنات والبساتين, шайн бешмашкахь шайн ниӀмат дууш, والعيون والثمرات, стоьмаш, хиш долуш, كنوز والأموال, шорта бахамаш болуш, والمقام والسلطان, шайгахь пачхьалкх долуш, шайн власть йолуш, дуккха а дика долуш, وكانوا يتلذذون ويستمتعون بهذا النعيم الكبير, иза ниӀматах пайда оьцуш, марзо оьцуш Ӏаш болла, ولكنهم لم يحفظوا ذلك, делахь лар ца дира цара иза, ولم يحافظوا عليه ولم يشكروا الله به, АллахӀана шукар ца дара. А шукар ца ди цара, АллахӀана муьтӀахь ца хили уьш, АллахӀ Дела цхьаъ ца ви цара, цундела хуьлуш бу царна и бекхам. واختاروا طريق الكفر والباطل والعدوان. فنتج عنه حرمانهم من كل ذلك النعيم. أخرجهم الله من الجنات والعيون والكنوز والمقام الكريم، وتركوا البساتين والأنهار والأموال والأرزاق والمنازل والقصور، وخرجوا من النعيم إلى الجحيم، وهم الذين جنوا أو جنوا على أنفسهم. Шайн дегӀамашна и хӀума динарг уьш шаьш бу, хӀунда аьлча АллахӀ Дела цхьанне зулам деш вац. ولكن أنفسهم ظلموا. لحاق المصريين بالإسرائيليين عند شروق الشمس. عند شروق الشمس аьлча уьш малх хьалабаьлча Ӏуьйранна тӀаьхьа бахана уьш Муса-пайхамарна, буьйсанна Муса-пайхамар цуьнан кӀам дӀадахане хиъчул тӀаьхьа, Ӏуьйре ма-хилла кхин хан ца йолуш, сихха ша берриге хьагулбина, Муса-пайхамарна тӀаьхьа бахана уьш, متوجها نحو البحر للخروج من مصر إلى الأرض المقدسة، ولحق بهم فرعون وجنوده الكثيرة. ولما أشرقت شمس الصباح اقترب فرعون, аьлла, и дийци вай, أي وصلوا عندهم إليهم عند شروق الشمس، بينما كانوا متوجهين نحو الشرق، لأن البحر الأحمر واقع شرق مصر. Красное море цу агӀор долу дела. ولما أشرقت الشمس كان بنو إسرائيل على شاطئ البحر. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа бану Исраилаш хӀорда йисте дӀакхаьчна бу. ХӀорда йистехь бу уьш. فوقعوا على الشاطئ لأنهم لا يملكون سفنا أو قوارب تنقلهم للجانب الثاني في سيناء. ХӀорда йистехь дӀахӀиттина уьш, цхьа хӀорда кема дац цаьргахь, цхьа корабль, лодка, надувной шарик, цхьа хӀума яц цаьргахь. ХӀорда йистехь бу-кх уьш, хӀун дан деза, субхьаналлахӀ. ТӀедогӀуш эскар ду царна. ونظر بنو إسرائيل خلفهم боху. فرأوا منظرا في غاية الهول والخوف. Шайн тӀехьа гича, шайн тӀехьа догӀуш доккха эскар гина царна. Так, бану Исраилаша хьалха хӀорда бу хӀокхарна, хӀорда чу некъ дина уьш дехьабовлур болуш бац, тӀехьа догӀуш доккха эскар ду царна, даг чу йогӀу кхерам тесна-кх царна. واستيقظ الخوف في قلوبهم боху цо. Даг чуьра кхерам йогӀу самабелира церан. وسيطر الفزع عليهم. Делахь Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Делан амарца воьдуш ву и цига. АллахӀ Дала и цига гӀо аьлла амар дина цуьнга. Муса-пайхамарна хаьа, иштта цуьнан къомана хаа дезара иза, АллахӀ Дела къинхетаме вуй, АллахӀ Дела хьаким вуй, АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй. АллахӀ Дала гӀо аьллехь цига, уьш цигахь байа вогӀуш вац АллахӀ Дала. Ай, АллахӀ Дала цига гӀо аьллехь, хьайн къам кӀелхьардаккха цуьнга аьллехь, цхьа хӀума кечдина хила дезаш ду царна. Цундела Муса паргӀат ву. Муса цхьа кӀеззиг а забаренна кхерам бац даг чохь. Делахь вуьш бу кхерабелла. فلما تراءى الجمعان боху, ай, дера вай дуьххьара дуьйцург, تراءى الجمعان, хӀинца шиъ вовше гина-кх уьш. ХӀорда йистехь болуш болу хӀокхарна а гина, шайн тӀаьхьабевллаш болу ФирӀавн, цуьнан эскар. ТӀаьхьабевлла бохуш болу ФирӀавн, цуьнан эскарна а гина, хӀорда йистехь лаьтташ болу хӀорш ву, хӀинца-м вай лецира уьш аьлла, тӀаьхьабевлла ма бу уьш цуьнан. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون аьлла. Вайна тӀаьхьакхиа бевлли-кх уьш аьлла хеттакх царна Мусага, боху цара. ХӀинца-м хьалеци цара вай, хӀинца-м тӀаьхьакхиа уьш вайна. قال كلا боху Мусас, хӀан-хӀа боху. إن معي ربي سيهدين. Шеца шен Дела ву, шен Дала цхьа аьтто бийр бу шена боху. Шен цхьана хӀуманна тӀе нисвийр ву шен Дала. Цхьа а шеконехь вац иза. Таваккул ю иза, Далла тӀе болх биллар ду иза. Цхьа хӀумма доцуш, цхьа бахьана доцчохь Далла тӀе болх биллина цо. Делахь ийман ду цуьнгахь дерг. تراءى الجمعان аьлча, فلما تراءى الجمعان боху, хӀоранна вовше гича боху ду иза. И фиӀлу мади дай иза, хӀинца вайна и афӀал ша оьшуш дац. И تراءى бохуш долуш дош маца деана боху, Къуръан тӀехь шина меттехь деана иза. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون бохуш. ХӀинца хӀокху вай дуьйцуш долу аятехь деана, кхин мичахь деана иза? Бадрангахь, гӀазот Бадр долчу хенахь, ши тоба дуьхьа-дуьхьал хийтар бохуш долу хан юй, ицу хенахь деана иза. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم، فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه», аьлла. ШайтӀано керста нахана хаза деш, уьш эшор бу шуна, тӀом бе цаьрца уьш аьлла, мелла иракарахӀиттийна, и ши тоба дуьхьа-дуьхьал кхаьччийнахьа, кхераделла де дара и шайтӀа аьлла, иштта дийцина ду. «فلما تراءت الفئتان», аьлла, хӀун фиа ю иза? فئة مؤمنة وفئة كافرة, керстанашший, бусалбанашший вовшахкхетта хан ю иза. Уггар хьалха хилла долу гӀазот. «بين يقين موسى وخوف أصحابه», баха. Муса якъин ю, билггал теш ву иза, цуьнан накъостий кхерабелла бу. Цхьаболу Ӏеламнаха латаифаш хьахийна хӀокхахь. Латаиф бохург хӀун ду? «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير» аьлча, латиф бохург хӀун дара цигахь вай? Цхьа масийттаза хьахийна хӀокху чохь иза. Латиф бохург гуттарза къайлаха долуш долу хӀума хууш ву олуш. Тонкосташ хууш верг ву иза. Латиф АллахӀ Делан сифатех цхьа сифат ду. КӀеда-мерза маьӀна ду цуьнан, делахь а цигахь лууш дерг гуттар а кӀорге долуш долу хӀума хаар ду-кх. Цхьа тонкость ю, латаифул Къуръан олу, цхьа атта адам тӀе а ца кхуьуш, цхьа Ӏеламнаха тидойина долу хӀуманаш олуш ду иза. ХӀокхахь тидойинарг хӀун ду? ХӀокхахь Муса пайхамар ву, цуьнан къам ду, дуккха а бу цуьнан царний. Мел валахь, билггал вац вайн церан Ӏадад, ца хаьа вайн. Делахь Муса пайхамар хӀун боху шайна, «إنا لمدركون» аьллачу хенахь, «كلا إن معي ربي» аьлла цо. Шеца шен Дела ву аьлла цо. Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дечу хенахь, цуьнца хилларг цхьа Абу Бакр бен вац. Цуьнга хӀун аьлла Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «إن الله معنا», аьлла цо, вайца Дела ву хьуна аьлла. Вайца аьлла цо. ТӀаккха цуьнан йолуш йолу латифа хӀун ю? Латифа. И цхьа Абу Бакр, иза дерриге къоман мелла гӀоле хилла боху цара. Иза маьӀнаш дохучара, хӀунда аьлча Муса пайхамарс «معي» шеца ву аьлла, Мухьаммад пайхамарс вайца ву аьлла хилча, иза цхьаъ бен волуш волу Абу Бакр, иза Муса пайхамар тӀехӀоьттина долу къоман мелла гӀоле хилла аьлла. Делахь иза цхьа ишар ю иза, иштта хилла ала сацам бан йиш йолуш хӀума дац вай, хӀунда аьлча цуьнан къомах ХӀарун ма хилла, ХӀарун пайхамар ву, пайхамарел гӀоле хуьлийла дац Абу Бакр. Пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалам. «إنا لمدركون». كل الحسابات البشرية المادية تقال أنهم مدركون، وأنه قد انتهى أمرهم وقضي عليهم. كل الحسابات البشرية аьлча, адамо, адамийн еш йолу шайн ерриге расчёташца хьагуш долу сурт а шайна тӀекхиа бевлла-кх аьлла сурт ду. ХӀинца церан болх чекхбаьлла-кх аьлла. لكن للإيمان والتوكل على الله حساب آخر. Делахь АллахӀ Делаца долуш долу ийманний, АллахӀ тӀе болх билларий, цуьнан кхин хьесап ду-кх боху хӀокхо. Адамийн хьесаппий, ийманийн хьесаппий тайп-тайпана ду-кх хьуна боху цо. يعرفه نبيهم موسى, Муса пайхамарна хаьа. ولهذا طمأنهم وأزال خوفهم. Цундела шу кхера ма ло боху цо, сиха ма ло шу, паргӀат хила шу боху цо. إن معي ربي, шеца шен Дела ву шуна, سيهدين аьлла. И меттехь и цо аьллачул тӀаьхьа кхин дӀадолуш долуш долу хӀума, царна хир дерг, уьш муха кӀелхьарбехара, цара хӀун дира, ФирӀавнина хӀун хилара, ФирӀавнина тӀаьхьабогӀучарна хӀун хилара, йогӀу урокехь дуьйцур ду вай, иншааллаху таӀала. АллахӀ Дала диканца бекъам бойла.